Bank has come on board. Hooray! Did you take a loan from the student loan? Agbenu bubuwo gake egbee nye Ablaɖa ƒe ɣleti adrea ƒe ŋkeke wuieneagbe kɔ yi metrɔ nye akpa gã na keseɖo vologã. Mele klalo be mahe dukɔmenyadzɔdzɔ vɛ na mi ɖe eƒe gbe me. Ke nyadzɔdzɔ yiwo miasea dometɔ ɖewoe nye ale yi ke Progressive People's Party dunyaheha ege ɖe Gomoa nutome be yewoa aɖe gbeƒã yewoƒe ŋutete be dumeviwo naɖe akɔ na yewo be yewo hã yewoakpɔ ŋgɔgbe yi le akɔ yewoa va dame. Le nyadzɔdzɔwo sese mea, mía aɖo dze kple aƒetɔ Peter alo Petro Nɔtsu Kotoe ye nye sewɔtakpekpemeyila ne Akatsi North ametsianutoa ke mía adze egba tɔ gɔme ale. Etsɔ yi va yi ɖeka Progressive People's Party dunyaheha eno Gomoa West Constituency ale be wo edo ɖe afi ma le woƒe agbɔsɔsɔ geɖe me be yewoado boblo yewoƒe ŋutete vevietɔ ame yiwo ke etsitre tsim ɖe yewoƒe dunyaheha dzi le nutoma me abe sewɔtakpekpemeyilawo ene be woaɖe gbeƒã woƒe nu yiwo ate ŋu awɔ kple ŋutete yi le wo ŋu be nenye be woda akɔ na wo dumeviwo nakpɔ ŋgɔgbe yiyi le wɔna ma mea. Woɖe dzesi ye be Dr. Papa Kwesi Nduom, ame yi ke hã eho ʋlim be yeazu dukplɔla to Progressive People's Party ya ƒe agbalẽ dzi hã hã eno tome ale be wohe wɔna ma ɖe tome be dumeviwo nakpɔ ŋudzedze le wo ŋu. Nukpɔlawo mie eɖo Tublukɔƒe hi ele Amuganutome le afi ma. Sukutatɔ hi le afi ma hi woɖe ŋkɔ na be aƒetɔ Kafui Audi Labia. Eɖe dzesi ye be yo ele konyifafa kple vevesese geɖe me le ma ta yewoagba dzem be dziɖuɖu natrɔ asi nuwo ŋu ne yewo le ɣeyiɣi kpui aɖe ko me. Abe ale yi ke medo ŋugbe na mi enea, mía fofo Nɔtsu Kotoe Peter alo Petro le ƒe gbe mea, ele kpɔlixɔ me na mí nyidi ale be mía aɖo dze aku ɖe ŋgɔyidɔ yiwo ke edzi yim le Akatsi nutome ŋu. Honorable Wezɔ, leke nye Akatsi North nutoa me tɔwo? Oh, Akatsi North nutoa me, ele nyui ɖe. Nya wò gbea ko vivia ŋunye, ale wòtria Reggie Beze kpɔ. Oh, te nɔ eme dzi na. Le suku. Ta me nɔ suku. Ke fia nu be woaɖo kɔya ɖe sewɔtakpekpea me kɔ woe Beze dzi galo. Oh, Beze dzi ge mele. Akpe, mia ge ɖe dzi kplea, leke nye ŋgɔyinyawo le Akatsi North? Ya, akpe nɔvinye. Magblɔ be Akatsi North nutoa me yi ke ƒe tanɔƒe nye Aveɖakpa ye nye nutome suewo dometɔ ɖeka yi ke Professor Mills ʋu hafi trɔ megbe le 2012 ta eƒe ene koe nye ya. Eye ale be ŋgɔyidɔ geɖewo dzi yim ale gbegbe yi ke ne be ɖewohĩ míadze egɔme fia ɣeyiɣi ma na mɔ mí o ta míatsɔe ɖekaɖeka. Gbã míate ŋu adze egɔme kple míaƒe sukunyawo. Míaƒe ɖoɖo le assemblia ye nye be kaka eƒea nawu nu, edze be suku ɖe sia ɖe yi ke le mía sia, yi ke míayɔna be basic school la, at least edze be class 1 to class 6 ƒe classroom ya anɔ wo si. Mídze egɔme ale be so far magblɔ be 90% ya alo mama 80 ya woƒe sukuxɔ yawo wole dɔ wɔm le ŋuti fifia. Mate ŋu ayɔ teƒe ɖewo yiwo ke míedze egɔme. Ne ege ɖe Kɔve, ne ege ɖe Zemu, ne ege ɖe teƒe woli fũu la, ne ekpɔ gbalẽa me koa, woli. Ne yi ɖe Afiaɖenyigba, abe Afiaɖenyigba míewɔ ma ne ɖe Tsata ba me. Ne ege ɖe Kpegbadza, ne ege ɖe Kpoɣe, sukuxɔwo le edzi yim. Le afi ma ale gbegbe. Ke mídze be míakpɔ gbɔ be mía viwo wokpɔ sukuxɔ nyuiwo le eme. Ne míewɔ ma vɔa, míaƒe program tso 2017 nye be míaƒe kindergartenwo hã wo katã dze woakpɔ exɔ ano eme. Ko magblɔ be ye nye míaƒe taɖodzinu le sukunyawo gome. Le sukunyawo me, eme kɔ keŋ be le nuto mawo me vevietɔ tso Akatsi North, Akatsi South, Ketu North, Ketu South-a, sukuvi aɖe yiwo le vevietɔ kɔƒewo mea, Woƒe agbalẽsrɔ̃nyawo mafɔ tsɔm elabe agbalẽsrɔ̃nu yiwo ehiã be woawɔ ŋudɔ le kpɔɖeŋu me course books kple wotɔ geɖewo mede haɖe le míaƒe nutoa me ɖe leke mia ɖoɖo ma ŋuti dɔ wɔm. Menya be Ministry of Education alo dɔwɔƒe ke kpɔna agbalẽsrɔ̃nyawo gbɔa, esupply agbalẽ ne sukuwo le míaƒe nutowo me. We call be course books, maybe maths, English, science. Wole agbalẽ ma gɔme be tsa ɖevi woame etɔ̃ zãna agbalẽ ɖeka. Gake fifia ɖevi ɖeka agbalẽ ɖeka eye ele system me. Agbalẽ ɖewoa le kpɔɖeŋu me exercise book woa dzilawo ƒe dɔ wònye be woaƒli ne sukuviawo pencil, pen. Ya ema nye dzilawo wotɔ. Dziɖuɖua tɔe nye be sukuxɔ, nufialawo kpakple textbook woa woawo anɔ anyi ta dziɖuɖua le etɔ si ŋu wɔm. Kuxi geɖe, kuxi ɖeka yi míegado goe le agbalẽsrɔ̃nya me le nutoa me nye be wogbɔgblɔm be eyi wònye agble vivivi dede alo peasant farming ye agbledela dumevi yiwo le afi ma ewɔna woƒe ŋutete be woate ŋu adɔ alɔ wo viwoa me edzi dem su me dzi dem eƒo. Le ma me ɖoɖo kawoe miede tome abe esewɔla ɖe nutoa ŋu ene ɖoɖo kawoe le tome be miate miaxɔ gba ɖe akpe dzilawo be ɖeviwo nade suku? Yeah, so far magblɔ be le Akatsi North ɖoɖowo le mía si. Enya nu mi be school feeding program. Ya dziɖuɖutɔ li hafi assembly hã le tɔ wɔm. Ale be ega yi ke dzilawo akɔ ne wo viwo be ne yi sukua, assembly le nu ɖa ne ɖeviwo at least one meal. Ko ke gama ya. Sukuwo katã me. Yeah, almost ne ɖevi kaka wɔme etɔ̃ ne ɖe koe susɔ. Ale be every day at least one meal ya la assembly hã wowɔm kpakple central government wole wɔm ne sukuawo. Ale be kɔba ma ate atsi kotoku me ne dzilawo. The school free school uniform program eli. Ale be tso ɣeyiɣi kɔ yi ɖe ɣeyiɣia government aɖo na sukuwu ɖa womana ne ɖeviwo. Then le nye gomea scholarship scheme li. Wotɔ ame yiwo le senior high school kple tertiary. Ale be míkpena ɖe wo ŋuti ale be tukaɖa alo ga yi ke woakpɔ woaxe fea míkpena ɖe wo ŋu. Togbɔ be mímexena wo katã o hã ne mí míaƒo alɔme na wo koa woate ŋu aɖo wo viwo ɖe suku bɔbɔe ɖe. Enye nu nyui aɖe yi ke míede tome gake nufialawo ƒe lɔlɔ̃ faa be yewoage ɖe nuto ya me zu wonye fi agblededuwo kã. Ɖoɖo kae le tome be miate ŋu ado nufialawo nakpɔ ŋudzedze le ŋu alo woamotivate nufialawo be woate ŋu age ɖe suku ma me be wohã wɔ nutoa nade ŋgɔ abe eye nuto bubu aɖewo xo ŋkɔ be wosrɔ̃ agbalẽ ene ezu fifia ko wodzi mi. Eya togbɔ fifia ko wodzi mi hã mía agba ɖe sia ɖe dzi be nufialawo ƒe dzi nadze eme. Míeyɔ teƒe ɖewo be remote yi ke amewo melɔ̃na be yewoayi o. Le kpɔɖeŋu me kɔƒe ɖeka le mía tsi be Nyitaʋuta. Ye afi ma ya nenye be tsi dzadza ŋkɔa amewo megate ʋu megate yina o. Ale be titsawo hã melɔ̃na be yewoayi o. Sukuxɔ hã menɔe o ta fifia míele sukuxɔ tum. Ye mígale titsawo nɔƒe atum. Titsawo made nɔƒe tum le Nyitaʋuta ale be nenye be woyia woƒe dzi nadze eme. Fi yiwo ke akaɖi mele oa míagbã dze be akaɖi nayi ale be ne titsawo ƒe dzi nadze eme ale be woate anɔ fi ma awɔ dɔ na mí. Hafi míaɖe zɔ le agbalẽsrɔ̃nyawo dzia, suku gã ɖeka yi ke enye senior high school le afi ma enye Ave school alo Ave senior high school. Sukuvi yiwo le afi ma, wo dometɔ ɖewo be yewoƒe nuzazãwo le sukua me. Togbɔ be menye sewɔtakpɔmeyila ƒe dɔdeasi wònye be wòatu sukuxɔ kple nu mawo gake wowoe kpɔ gbɔ be ɖoɖo yiwo ke woawɔ be edɔ ma wɔwɔ nanɔ bɔbɔea. Medzi be mabia be ewɔ be sewɔtakpɔmeyila ene, sukuvi yawo ƒe vevesese le afi ma vevietɔ dormitory kple tɔwo kple nusrɔ̃nanuwo ƒe anyimanɔmanɔ yi hã ɖoɖo kawoe le tome ku ɖe wo ŋu? Ya, akpe ne míeva, ne míedze egɔme tso sukuxɔ nyawo gomea, anye ɣeyiɣi ɖe fia sukuxɔ nyawo nɔ fu ɖem na wo. Gake number one, ne yi ɖe kpɔdzi fia nakpɔ be boys dormitory wole tum. Then assembly hall complex wole tum. Last month ya ko GETFund ga award contract be no to another 6 unit classroom block kpakple 2 story administration block with ICT and library ne sukua. Ne yi ɖe sukua hã kpɔ be mi le kpɔ tɔm ƒo xlã sukua ale be fiafiwo yi ke nɔ sukuviwo be nuwo fim kple suku property wo fi ma woa adzudzɔ. Eya ta woawo nye ŋgɔdɔ yiwo ke le fi ma yi ke ate ŋu akpɔ ɖe ŋu. About ale abe ƒe eve yi va yi hã medzi computer desktop ɖo no about 50 yi ke wo zazã ne woƒe ICT lessons. Ta mi nu sia nu yi ke míawɔ koa mi le wɔm. Currently ame ɖevi 52 eye le nye scholarship scheme dzi le Avesco yi ke mele woƒe school fee xem because wotso aƒe yi ke me taflatse womate ŋu axe woƒe Alɔme mele wo si o. Ya, ta meƒo alɔme ne dzila mawo xexa viwo ƒe school fee. Ene míazɔ ɖe ŋgɔgbe ɖeka wobe etsie nye amegbetɔ ɖe sia ɖe ƒe nu vevi dometɔ ɖeka hekpe ɖe ya yi gbɔ míele ŋu kple ʋu yi le lãme na mí ŋu. Etsi nyawo sesẽna le ʋego nutoa ƒe akpa ma ale gbegbe. Eme kɔ keŋ be abe sewɔtakpɔmeyila gbãtɔ yi ke nɔ nuto ma me ne dɔwɔna geɖe aɖewo tome gake kuxiawo ɖe leke nye kuxia ƒe dzre ɖe kpɔtɔ? Ya kuxiawoa mesesẽ abe ale wònɔ tsã o. Fifia mí dze agbagba mí ɖe kavudo ke míeyɔna be borehole. Mí ɖe ɖe na wo ale be mí da machine ɖe edzi. Teƒe ɖewo gali fifia yi ke hã etsi meɖo wo gbɔ haɖe o. Mí tame bu le ŋuti. Mí do ka kple dɔmenyohabɔbɔ ɖe woyɔna be Water for Life alo Lifetime Wells ale be ƒe yi va eƒe eve yi va yi ma wokpe ɖe mía ŋu woɖe vudo ɖo na mí. Wona mí kakaɖedzi be kaka ƒea nawu yewoagatrɔ agbɔ ale be community alo du yiwo ke susɔa yewoa aɖi na wo hã ko mí le wo shi kpɔm. Partnership alo kadodo wònye. Assembly hã wɔna etɔ, nye hã mewɔna tɔ. Yevuwo hã wokɔna machine vɛ nɛ koa míekpɔ gbɔ be mína etsi wo. Ta togbɔ be tsi problem lia, míatsi trɔ le eŋu. Mɔkpɔkpɔe nye be projection nye be va se ɖe ɣekaɣie tsi nyawo ƒe kuxiwo nu atso le wò nutoa me? Eyi edzuwo nya tsitsim kɔa, kuxia hã wololom ɖe yes. Eya ta ne mena wò kakaɖedzi fia be le ɣleti ade ƒe ɖeka megbe míate ŋu asɔ problem mawo katã mava nye nyateƒe o. Gake le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me kɔa, míekpɔ gbɔ be míko tsi ɖe teƒe ɖe. Ɛhɛn. Ezu menye tsi koe nye development project yi ke wɔm míle o ta ewɔe be ne míwɔ viɖe le fi, míawɔ viɖe le fi, míawɔ viɖe le fi kɔa, ke mi le ŋgɔ Be sɔsɔ mi na sue nava. Be mía aga ɖe zɔn zi ɖeka, emɔdodo enye nu yi le vevie le kɔ nuto yiwo nye agble kɔƒewo me. Ale be dzɔgbe nyui geɖe li be emɔ gã ɖewo to wò nutoa me yi ke woawɔe be adzɔga xexe tso Ghana dukɔ me yi ɖe Togo bɔda kple tɔmɔ adzɔga xexe nate ŋu dzeɖo na kpo kɔba geɖe le afi ma gakea leke nye emɔ yawo ƒe emɔdonyawo ƒe nɔnɔme le wò nutoa me? Yeah, Le Akatsi North nutoa mea, ekpɔ be mí le ho denu mɔ dzi. Hɛn, abe community geɖewo le mɔ ma dzi. Gake eɖewo wole emɔ ma godo. Ale be woƒe mɔnyawo woɖena fu. Vevietɔ tso le Aveɖakpa yi ɖe Akatsi. Ekpɔ Ɖakpa enye asidu, Akatsi hã nye asidu. Ale be emɔ yi ke ne le Ɖakpa kple Akatsi domea, ne tsi dza wui ɖoa, eɖena fu ale gbegbe. Amewo megate yina ɖe asi le Akatsi o alo atsɔ Akatsi ava Aveɖakpa o. Ŋkeke ya me ko dziɖuɖua da asi ɖe edzi be woado Aveɖakpa Akatsi mɔ la ale be which is about 28 kilometers. Madidi o contractor ayi ɖe site woawɔ woa hand over site nɛ koa ke edɔ adze egɔme. Teƒe bubu yiwo ke gali míyɔ ɖe be U10 ne tso Metsrikasa kakaka gava round va do ɖe Avexevi ya hã ege nye emɔ ɖe yi ke li. Menya be assembly le dɔ ɖe wɔm le eŋu Fida Rose wo dɔ wɔm le eŋu. Ne etso le míyɔ teƒe ɖe be Kpoɣe etso ge tso Adzidokpui ado ɖe Ɣevi ava do ɖe Kpoɣe ya program ɖe yɔna be GISOP ya wole mɔ ma wɔm fifia va yi ɖe about about 9 kilometers. Ne etso le Ative yi ɖe Ŋdoʋukɔƒe ya hã wole wɔm under GISOP ya ta mi le wowɔm ɖeka ɖeka ɖeka. Development le ale gbegbe be míate ŋu awɔ wo katã le ɣeyiɣi ɖeka me o. Ya ta edze be míaxɔ dzigbɔɖi eye kaka míasia míawɔ ya gbɔ míaganɔ ŋgɔgbea kpɔm ɖa. Zi geɖe wobe opposition le vevie le dunyahehe me. Ame aɖe yiwo ke hã ho ʋlim ne wò ɖoƒea ƒomevi wo gbɔgblɔm be le campaign wɔɣi le ƒe akpe eve kple wuievea mea, ewo kple aƒetɔ James Gunu míedo ŋugbe be emɔ dodo yi ke nye Ave Xavi kple Togo bɔda mɔ ma yewoasi trɔ ge ŋu. Leke nye ɖoɖowo le tome fia? Well, nye meka ɖe edzi be medo ŋugbe ɖeke na ame aɖeke o. Hafi mava ɖu MP nye nye DC nɔ nutoa me eye menya mɔ ɖe sia ɖe, menya development project ɖe sia ɖe kple agenda yiwo ke le eŋu. Ekpɔ emɔ ɖewo ɖe wole under feeder roads. Ale be feeder roads wowɔ ɖoɖo ɖe woƒe mɔwo ŋuti. Emɔ ne ekpɔ havi dua mea, emɔ le ale gbegbe be etsia ɖena fu ne edua. Eya ta edze be woawɔ design proper yi ke a divert etsia. Eya ta DC ya va kplɔ Ghana Highways Authority vɛ wowɔ woƒe design. Nu yi ke dzɔ fia koe nye be Ghana Highways na adzi ga ale be woate ŋu awɔ emɔ ma. Assembly mate ŋu awɔe because. Ega yi ke woagblẽ ɖe dɔ ma ŋua, assembly mate ŋu akpɔe o. Ta central government eya koe ate ŋu awɔe. Ta amewo ale gblɔ be ne eva le lobbying be o miwɔ yi na miwo keme ne ga ɖe me ne eyia woabia be eka tutu be ne wowɔ na yi. Ɛhɛn. Eta ne eyi ebe o eko yi vɛ mi mewɔe haɖe o. Egako yi vɛ mi mewɔe haɖe o. Eka yi be ne wowɔ. Ta at least eyi wo approve ɖeka na mi yi ke nye Aveɖakpa Katsi Mɔri. Ne wodze egɔme hafi míagano bubu yome tim. Le ma me hã, Today nyanyɔdzɔgbalẽa le Adzora yi va yi gbea, eɖe nyanyɔdzɔ ma ƒomevi ɖe go be, e, míede dzesi ebe yewo mɔdodo ya wɔ ge elabe e, wonɔ adzɔga xɔm le mɔ ma ƒe akpa ɖe. Ale be le nyanyɔdzɔ ƒe nua ŋu wobe va se ɖe fifia e, wobe plan ya ne gbɔ ele be yewoawɔ kple ni ma medzedzem haɖe o. Leke nye ɖoɖo me? Ya, enuwo nye be ne e, ne wole paper dɔ wɔm a, ame ɖeke mekpɔ ge de dzesi o. Ɛhɛn, until physically wodo go. Ɛhɛn, eya ta yole paper dɔ wɔm le ga dim a, edze be míakpɔ gbɔ be wowɔe. Emɔ so ekpɔ ga yi woxɔna adzɔ le fi ma, customs tɔwoa, mevana na assembly o, eyina ne central government. Ɛhɛn, fi ma central government ate akpɔ ga le hafi awɔ Ke ɖe menɔ bɔbɔe be woatsi tre ɖe ma dzi abe nukpɔ mɔ ya gbɔ ne yewo, miawo nye sewɔlawo. Oh, mele easy nenema o. Be ezu wo miekɔ ba xɔ me mɔ ya dzi evɔ agble míedena. Míehiã ne mɔ ya ƒe ɖoɖo nyuie be míawo hã míaƒe agbenɔnɔ nadze edzi na mí le ma me ɖe. Miate tsitre ɖe ma dzi Ate tsitre gake ɖe eŋue nye be abolo le ale gbe be ɖo ma vivivi ne wohã ƒo ɖe. Meɖui vɔ haɖe o. Ega bubu di be ne yeagaka akpe ɖe ye tɔ ŋua, womase me na wò o. Ɛhɛn. Eya ta ne míeŋɔ ʋli ma ɖe míenɔ ŋgɔgbea kpɔm ɖa be maxɔ ya ɖe asi gbɔ ne edze gɔme ɖe hafi maganɔ bubu dzi. Ta ƒe sia ƒe kple eƒe nubiabiawoe míewɔna. Eyi wòle ale be mɔdodo alo mɔzɔnyawo fu ɖe eme, asitsalawo alo agbledelawo ƒe nukuwo tsɔtsɔ yi ɖe asi gã mee ɖe, lekee nɔnɔmeawo le? O, ya nye kuxɛ. Le kpɔɖeŋu me, ne ètso le Metrikasa yi ke gblɔm mele yi ɖe míyɔ kɔ teƒe aɖe be Tsata ba me. Ekpɔ ɖa ɖe, ya tso mɔ ma ŋu kaka va do ɖe atigli me, va do ɖe xevia. Nuɖuɖu tsona afi ma vana xevi si me. Ame ɖewo kɔna yina ɖe dzodze kple wo tɔ. Ya nenye be tsidzaŋɔli ɖoa, eɖena fu. Woƒe nuɖuɖuwo tsɔtsɔ va emɔtoe ɖena fu. Gake menye be assembly va wɔ dɔ ɖewo le mɔ ma dzi ŋkeke ya me. Ale be wɔe be at least wogate le zãm gbɔ. Hafi nenye be central government va kpɔ ga ɖe na mía, ne mía agayi ɖe edzi. Mi ɖoɖo ɖe deme tome be eyi wònye agbeliha tofiɔ wɔwɔm, ebli ƒe kpɔnɔ vivie tofiɔ wɔwɔm kple nu vovovowo, gbeli kpɔnɔ kple tɔwo. Mi ɖoɖo ɖe wɔm be yewoade dɔwɔƒe gã ɖe tome alo factory ɖe tome be agbledela yawo ƒe agblemenukuwo magatsi bo dzi na wo gbe aɖeke gbɔ le ŋkeke yiwo gbɔna me. Ezu fifia ɖeviwo ko mienye. Nyemedi be mado ŋugbe ma ne mía detɔwo o be one district one factory nya ma. Ao, mi me be one district one factory gakea ezu viwo agblewo dena. Ee, nye agblewo dena. Gake yi ke nu yi ke tame bum mi le nye be kpɔ wodena tomatoes gble, ame wodena tɔtɔ gble. Aleke míawɔ ale be woƒe atɔtɔ kpakple woƒe tomatoes matsi bo dzi agblẽ oa? Ɛhɛn, mí katã mía amewo ke tso area ma me, MPs wo ke tso area ma me, Agɔti me, Ziɔƒui, Ketu North, Akatsi South, mí tame bum kpɔ be ɖe dɔwɔƒe kae míate ŋu akpɔ ale be woƒe nu mawo woate ŋu aprocess wo ale be maganye agblẽ le ebo dzi na wo o. Vevietɔ tomatoes kple atɔtɔ nye nuku yiwo gblẽna kaba pressure bubu so. Exactly. Eya ta mí ɖoɖo mí tame bum be ame kae míakpɔ wòate ŋu aɖo small scale industry ɖe yi ke anɔ nu mawo ŋdɔ wɔm na mí hã. Gake manye Akatsi North ɖeka ko because nu yiwo ke le mía gbɔ womate ŋu afi ɖe factory ya alo dɔwɔƒe sue ma wòahiã le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me o. Yeah. Ke irrigation ne agblea delawo emɔ yi dzi woato ada agblea be woƒe agblea maganye nenye be ku ɖi kɔ edɔ na wu emɔ elabe womedɔ ɖeke kpɔ ga wɔ míeɖe ɖoɖo ɖe tome nenema. Yeah, so far menya be irrigation dam ɖe le ave fia ɖe nyigba ale be 2011 míwɔ rehabilitation ale be wo clear farm site ɖe gbadzaa kɔ ne various groups le afia ɖe nyigba yi ke menya be wole dry season farming hã wɔm le edzi. That is the beginning. Yeah. Ke beginning ema ŋgɔgbe yi ɖe leke wɔnɔ. Yeah, oh, at least ave ɖe akpa hã dam ɖeka li yi ke míexɔe se be individuals soa mía adi fans no ale be woate ŋu awɔe menye be assembly a employ amewo be miwɔ le miwɔ la no. Ehe míakpe ɖe individuals ŋuti ale be woate ŋu because last year. Be makpe ɖe agbledelawo ŋu, meƒle farm inputs ɖewo va ma ne various groups ɖewo ɛhɛn be ne woxɔ ne wokɔ akpɔ woƒe agbledenyawo gbɔ. Eyi ne ge ɖe sewɔtakpekpe fia eƒe tɔ̃ koea. Nenye be wobe woa mark wò ɖe alɔfa dzi neni nàxɔ? O, ame ɖeke meɖɔ dodokpɔ na eɖokui ga mark na o. Gake wotɔ ne mɔ kpɔm be wò dodokpɔa ne míawɔ fofonye ne meyia 100 xɔ ge mala 50 xɔ ge mala hafi míanɔ kpɔm be ne dodokpɔ gbalẽa va míakpe ɖa be wòle ke gake wò ŋutɔ wò nukpɔkpɔ tsi ŋu ɖe. O, ne be ame ate ŋu mark em anukwaretɔe gake dze maxɔ at least 80%. Efia be mewui katã nue No, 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 no. Ke wò low point afi ke nexɔ ge le? O, average lia, mate ŋu agblɔ be teƒe aɖe sia ɖe koŋa mí tackle vivivi. Nye challenge gãtɔ koe nye míaƒe mɔnyawo. Gake ema megblɔ xoxo be wo award contract ne major road ɖeka le nutoa me. Nenye be ema hã ya dze gɔme ƒe ya me koa, ke menya be míele afɔ ɖem. Honorable Nɔtsi Kotoe xɔ 80%, ebe yeaxɔ 80%. Ezu ebe hadzila nye ha ke vivia ŋu o. Eye nènɔ hadziha me ɣemaɣi. Oh, nya EP tɔwo menye. Hadzidzi ke vivia ŋu o. Míaƒe hadzigbalẽmehawo katã kloe ko. Gake wo dometɔ ɖeka ɖe nye wò kpɔ nye. Nye dodzi dodzi xɔsetɔ. Leke wodzi nɛ? Oh, dzi hadziha menye dzi na o ta ɖe. Nyemedzra ɖo ɖe esia hafi va o. Ke nuɖuɖu ke vivia ŋu o. Oh, enya. Well, ne da kple wɔ kple kpakple bɔbitadzi na ma. Hafi WK. Ah, kple abɔbitadzi. Yes. Ke eʋelododo ke vivia ŋu o. Oh, biabia wɔ ya lolo lɔ. Ekpa well, lodɔwo sɔgbɔ. Gake wo dometɔ he vivia ŋu. Nyi tsɔ ɖe me yi ɖe France, ame ɖe biam question ma. Ah, mi nɔ program ɖe wɔm ko, mi nɔ kololodo nyawo de me be. Fi ka metso abe metso Ghana, lododo kae vivina mía ŋu? Ebe wo sɔgbɔ. Ta míenɔ ŋuti dzrom ŋu kɔa. Eye ke míakpɔ be ɖevi ka ɖevi ka kple ga ɖe meka nya ga. Meka nya ga. Elabena ke nya ga mate ŋu ano te ɖe. No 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 no. Akpe nukpɔla kple nyaselawo. Honorable Peter Nɔtsu Kotoe, ame yi ke enye sewɔtakpɔmeyila ne Akatsi North nutoa mea ye eno gbɔnye ale be wòɖe nu me na ŋku ɖe ale yi ŋgɔgbe dɔ dzi me ŋu ebe 20% yi koe nye nu yi egu agu da ye nenye be wode yeƒe dɔ yi wòwɔ kpɔ yi ta afi ya míako egbãtɔ hã asẽ ɖo ya ɣeyiɣi mele mía si míegaɣe ɣeyiɣi bubu dzi ge aha mia si aƒetɔ alo bubutɔ ko nɔtsu kotoe be wòagava mía ayi dzi awu nu ŋkɔ yi me tɔ na nye akpa gã na kesro vloga ke nya me mía klã kple eʋelododoe ya be melege melegea ɖe wòtsi aɖia me ŋkekea kpɔtɔea nedze dzi na mi. Yeah. Akpe.